Hola chicos, hoy os voy a enseñar cómo tengo llena la nevera de mini brands. O sea, la de esas bolitas. Ya las tengo llenas, pero es que antes las he metido. Bueno, os voy a enseñarlas. Primero, espera. Vale. Mirad, estas son las imágenes que me ha tocado. El primero es una cámara. La meteremos. Sí. El segundo es como una galleta de pretzel. Más o menos así, no sé. Es que no sé cómo se llama esa galleta. Aquí una sandía. Mira lo que me trajo a mí también. Guantes de boxeo. Otro imán repetido. Un donut. Letras. Huevo frito. Y también una tetera de tatata sahur. De tatata sahur. Vale, ahora vamos a abrir. Y viene con luz y todo. Sí, bueno, esto y esto, que la gelatina y el pastel aún no se ha secado, si ha pasado más de una hora. Yo quiero, es que se ve realista. No lo toques. Lo quiero coger. Ya, pero ten cuidado. Sí. ¿Qué haces? El pastel puedo cogerlo. Pero no se ha secado hasta el tope. ¿Qué? Al tope no se secó. Bueno, lo primero tenemos la kombucha. A mí no me gusta tanto la kombucha. Las cosas que vamos a ir sacando las dejaremos aquí. ¿Vale? Me van súper bien estos guantes. Tengo como una especie de arroz, pero tengo otra que me ha salido repetida. Es que son repetidas algunas. Sí. Una Nutella. Aquí. La mayoría repetidas es la botella de agua. ¿Por qué? ¿Por qué? Muchas. Muchas, sí. Tengo otra. Hay más botellas de agua. Sí, más. También tengo una caja de alitas de pollo. Alitas. De pollito. Tengo una repetida. Tengo un chirope de fresa. El de chocolate no me tocó, pero me tocó el de fresa. Aquí tengo ¿qué es eso? No sé, esta cosa que dentro tiene frutilla. ¿Lo veis? Pero vamos a cerrar esto. Ostras. Bueno, lo dejamos aquí. Mira cómo me caben mis guantes. Aquí tengo bacon. Me salió una y esta no fue repetida. Vale. Esa fue repetida. Abajo, mirad. Vamos a abrir más esto un poco. Abajo tengo verduras. Saqué el cajón. Listo. Primero tenemos una berenjena. Berenjenas. ¿Te gustan las berenjenas? No sé. Bueno, vamos a meter la otra que repetida. Repetida me salió. Verla aquí. Aquí brócoli. El brócoli no me gusta. Sí. Ahora vamos a ver lo de aquí. Kombucha repetida. ¿Qué es esto, Biel? Esto es la caja esta. De la mini neverita. Sí, esta aquí. Guzmán. Esto repetida. De la mini neverita. Aquí tenemos los mini huevitos. No me salió. Una lata de uva.
uva. Mira cuánto, ya tenemos esto. Ahora tenemos una lata de como fresa o algo así, no sé. Vamos a meterla aquí. El siguiente. Ostras, que se va a perder. Ah, este es de fresa. Este es de fresa. Sí. Pero este no sé. Vamos a meterlo aquí. Esas están repetidas, ¿no? Algunas están repetidas. La Nutella no está repetida. Perdón. No pasa nada. Después lo arreglo. Ostras. Ostras. Es que yo siempre tengo accidentes. Vale. Otro tarro mira, repetido. Mira el peluche que nos ha traído los Reyes de Pop Pop Sahur. Ahora tenemos como una salsa. Esta es una familia esta es una familia de las Oxecola, pero como no la conozco no sé cómo se llama. Aquí. Ahora leche, la leche. A mí no me gusta. A mí tampoco. No me gusta la leche. Me gusta más el agua. A mí me gusta flan. Aquí tenemos otra salsa repetida. Otra salsa. ¿Vale? Tenemos otra kombucha repetida. ¿Y por qué se tiene que poner pegamento? Ni idea. Aquí tenemos un chirope de fresa repetida. Es que el chirope hay que ponerlo así. A mí no me salió el de chocolate. El de chocolate no me salió. Pero ahora a mí me gusta más el de chocolate. Ya. Botella de agua repetida. Sí. ¿Qué? Es que hay muchas repetidas botellas de agua. Ya. Un zumo de... ¿Qué es? De piña, creo. Vale. Este es como un ramune. Es que son hiper mega realistas. Sí. Aquí tenemos una lata de uva repetida. No sé, pero me faltan algunos. Vale, tenemos... ¿El pastel? ¿Qué es eso? Ah, otra botella de agua. Otra botella de agua repetida. Repe. Aquí tenemos... Ay, ostras. Esto se ha pegado. Okay. Aquí tenemos un zumo de piña repetido. Y tenemos aquí como una miel picante, no sé, más o menos así. Sí, más o menos. Vale. Cerramos la nevera. Cerramos la nevera. Y a esperar. Y abrimos el congelador. A ver qué tenemos. A ver qué tenemos en el primer cajón. Jugar con la nevera. Aún no terminamos de enseñar. Un pero pescado. Pero la nevera era nuestra. Era nuestro. Ah. Aquí tenemos un pescado. Mira como boxeo. Un pescado. Mira como boxeo. No puedo ahora. Bueno, vale. Vale, aquí dejamos que boxeo súper bien. Y aquí tenemos como una especie de hamburguesa. Lo vamos a dejar aquí. Segundo cajón. Perdón. Vale, abrimos. Vale. Solamente aquí he tenido una caja de pretzel. No sé por qué lo he metido en el congelador. No sé por qué. Vale, cerramos los cajones. Me han traído 2 pistolas Roblox. Algunas mías. Sí, la verde es tuya. Vale, toma. La naranja es mía porque la naranja cuesta más de... Vale. Vale. Tenemos
otra caja de pretzel repetida. Ah, sí, esas galletas son las pretzels. ¿Qué? Esas galletas eran pretzels. Vale, un helado de Oreo. Que este no está repetido. ¿No? No. Voy a sacar dos repetidas, pero a la vez. La hamburguesa y otra hamburguesa. Vale. Eran poquillas, ¿eh? Tenemos unas galletas, no sé por qué en el congelador. Las galletas, estas que no ni me acuerdo. Vale, cerramos el cajón. Y ya de mostrar más. Y ahora el último cajón que falta. ¿No te Tenemos salían los una- mini hielitos? No, Es que es imposible de aquí conseguir. tenemos. Y los dos pescados que me faltan. Esto es lo que que me salió. Suscríbete si quieres alguna nevera como estas. O la parte 2. Bueno, la parte 2 no sabemos porque hay muchas cosas para meter. Bueno, darle like, suscribíos y adiós.